Hei hi akaswani aizolani chanchin thar achiar tu civil ruata Mizoram Lok Sabha in Thantura polling station somni pakhat te chu ven himna uluk ngai zual critical polling station apuan ani mi pakhatina thi puile mi somruk pasari zn kol ngaya anom phana khum tunga bekang ei sual chu Voinhian College of Veterinary Science Celestia endik aniang Election Commission chuan Arunachal Pradesh le Sikkim Assembly in Than vote chiar huntur June ni nia ason Afghanistan alir thei che sual ami somni pakhatan thia midang somthum pariat an liam Election Commission of India hun ruat anga April ni som pakua Mizoram Lok Sabha bial in Thana vote thak tura polling station somni pakhat te chu ven himna uluk ngai zual critical polling station a puan ani Mizoram Election Department how to ten hena tran thudon danin Kolsip District Kolsip Assembly bial chunga polling station pakhatle Serlui biala polling station paruk abikin Assam le na inrina naya omte chu ven uluk zual ngaya puanania Aizol District Tuivol Assembly bial huam chunga polling station pathum te baka Saitwal District Manipur Depchal Phil biala polling station pathum le Lengteng biala polling station panhite chu ven uluk ngai zuala puan anni bok Myanmar Ramri Dep Champhai District Champhai South le East Tuipui biala polling station panhi ve te chu ven him uluk zual ngai ani boka hei baka hian Longtlai District Tuichong biala polling station panhi Rengkasi le Lukisuri te chu ven him uluk zual ngai puan ania hei hi chan chu ni kuma Chakma Autonomous District Council in Than campaign laya mipalin BJP candidate Amit Kumar Chakma an thawang ani Mizoram Lok Sabha bial in Than puilawm tura hian polling station pakua chu ke kal ngai le lir theilu na ani hloma hetiang polling station hi Mamit District Hachek Assembly biala pathum dampa biala pakhat le Mamit biala pahnia oma Lunglei District Lunglei South le Thorang biala polling station pakhat ve omin Longtlai District Longtlai West biala pakhat a awm bawk ani Longmang lova tlopo thei haulo polling station som palia awm bawka heng tahi Mamit District Mamit Assembly biala pahni Lunglei District Thorang biala polling station pali le West Tuipui biala parukte nia Longtlai District Tuichong le Longtlai West Assembly biala pakhat ve a awm bawk ani Mizoram Health and Family Welfare Moya Food and Drug Administration Joint Director Pulal Soman khum tung khwa bekang ei sual nia hriata wanga van duaina amun nge ya chian turin nimin khan khum tunga akala Pulal Soman Akaswani Aizola Hildanin bekang ei sual nia hriat wanga mi somruk pasari zet en kol ngaya anom laya bekang ei ve lo nia ngai note kum khatle thakomi thi na chuan a thong hle atia he thil hi ngai thutak angai hle ni hrein khum tung khuwa nge ya kalta ani thwa soeni an ei sual bekang ei bang te hi Health Department na thokten March ni som pakhat khan khum tung atanga lain en diktura ruwa man ania ma se har sana eng mo wangin an le en dik theilawa Voinhian College of Veterinary Science Celestia en dik thei be sei ani serchi pakhan correspondent Silal Ming Lua Soidanin nunna chan hi kum khatle thakomi laltan sangi puram sang moya fanuania athin alo khoi poi mana zirtom ni zandar som pakhat le mini somli panga khan Aizol Civil Hospital a athia khum tunga phur chho ani nuwa lumen ania inrin ni chonudar khat khan vui ani notekum ni po la tling lo hian bekang ei arin omchia lo thu soi ania an chung kwa hi bekang ei nuwa andam lo ta ka wangin bekang ei sual anu nute anek wanga hetianga omta niarin ani tun thani kwa inrin ni khan serchip district khum tung khwa hian bekang ei sualin mi somruk pasari damlovin harsatna antoka heng dam lo zinga somli panga chu khum tung health sub center atangin damdo in rang state referral hospital Falcon Aizol Civil Hospital le Trinity Hospital silai muala te en kol tura thon ania en kol na thajok dong tura thon zong hi somli panga ni in anjinga somni pani chu damin an chuak to a mi somni pani damdo in ranga an la om ani State Referral Hospital a om pilrem ruatikum somli pani Pulal Thanjawan pui chu adin mun athalo ala har chuak theilawa State Referral Hospital a ombok Alfred lalbiak tluang kum som pani puarlal ramzawa fapa po zai mabakin aw mek bokani bak tonga bekang tu te hi UPC Mizoram nu ho LAD te nin van duana to ka boral laltan sangi po hi he ko ran chung kuami tho ani Tuikwal South cheng Aizol New Marketa
dor kudam chunga nimin chokmalama thia mu pilal ming thangi thattu ninge ya rin hlel arin lalom zoli kum somthum pali ram tharno ta cheng mek chu zema bok din tharvenga a thian nu in atangin nimin ve khan man ani Home Minister puke sabdangan nimin chonhua chanchin bumi te a hrildanin pivilal ming thangi tual thi thu report don ani vele hian police le forensic team te chu ruang omna dora kalngalin ngor takin uchui ngal ania amuna thil omdan le thil thleng chungchanga thu hriat nei om angte soidan atangin police team hrang in sem dar chuan atitu ningeya rin hlel arin lalom zwali chu an manta a tual thattu nearin hlel an man kuda tang hian tual thana atana a hriam hrei man ninge yalang chemte le tual thita thil nei ninge yalang enga mozat man tel ani bokani an mirin hel hi police ma athu soya tang chuan ama ti nge ni in alang ti minister chuan asoi bokani Aizola Special Court Prevention of Corruption in zirtopnia eiruk thubuaya thiam lo achantir tak Chakma Autonomous District Council CADC a CEM hlui thito budalila chakma nupui sujata chakma hremna chu voina puan ani ang Special Judge Dr. H.T. Silalrin chana chuan zirtopni khan sujata chakma hi IPC section 409 420 le 120B baka Prevention of Corruption Act 1988 section 13 2 RW 13 1C le Dile IPC section 120B mangin thiam lo achantira judicial custody da tura thu pek siamin voin hian a hremna chungchang ngai tuana kota hruaile ani donani he thu buaya amo phur tua pu budalila chakma ero chu a thu buai ngai tua lain nikum october ni som khan athi awangin ko thutlukna alang ve talo ani Isua Krista ko ran rampum mei chein khom pui voi somli pakwana dul te ko ran ha chuni zan pathian ni zan khan atriak thlen kim zan zirtop zan in khom upasi wanal roni chairman central Isua Krista ko ran mei che pol CEKKHP kai hruaya general secretary report baka built-in secretary trangin report ngai thak ani in rini chomma a pathian biakin khom bua sainia heta hian evangelist ma somdong liana home mission speaker chuan pathian thu cha soya Chonhu in khoma evangelist lalian zuala home mission speaker in thucha asoya zan in khoma upa h laluaya advisor chuan pathian thucha asoya ni pathian ni choma in khom chu PR lalnun fellow secretary Azol West BL meichepol chuan kai hruaya Reverend Israel Laramliana West Phailing BL to pastor chuan thucha asoya member boral nu sun na hun Reverend Arl Fakzuala dulta BL pastor chuan kai hruaya Pathiani chotnu in khom chu pitilal mangai vice chairman lengpui bial chuan kai hruaya ko ran huanga choi moina dong tele lo man dong tu te hena choi moina le lo man hlan ania he huna hian Reverend MC lal biak diana mamit bial tu pastor hena tagin pathian thu cha ngai thak ani pathiani zan in khom pui triak zan chu upa si wanal roni chairman CEKKHP chuan kai hruaya upa HC thang chungnunga aerial secretary Central Mechepol in charge nena tangin pathian thucha ngai thak ani Isua Krista ko ran rampum mechein khom pui ro rel zinga kumsang ni somni panga rampum mechein khom pui thu poyatan puitin lami panang u ti thanania kumsang ni somni panga Central Mechepol Golden Jubilee lomna tur program duan sa pom ania riang vai chan hai en kol na tur mun lei tura rotna pom ania in chaina chungchang awareness buat sai tura rotna pom ani boka kumsang ni somni pali somni panga Central Mechepol budget atan cheng nu riat sing riat sang ni pom ani bok chanchin thar hi kaswani aizola tanga puanani election commission chuan Arunachal Pradesh le Sikkim assembly in than vote chiar hun tura June nili lo ruat to chu June ni nia chiar jok turin ason election commission thu chuena soidanin Arunachal Pradesh le Sikkim parliament in than tura ero chuan engma ti danglam aum lo thung ani puan tawangin election commission chuan in rin ni khan Lok Sabha in than hun apuan rualin Sikkim Odisha Andhra Pradesh le Arunachal Pradesh assembly in than hun tur hi apuang ngal ani National Testing Agency NTA chuan India ram chung University Zirlai lu tur te tana an thiam en chinna Common University Entrance Test CUET UG chu me ni som pangale ni som thum pakhat in kara abuat saidon me ni som ni le ni som ni panga hi chuan in than pui vot thak ni nen ai nan don awangin test ruwa man ani don lo thung ani
Afghanistan Helmand province Herat Kandahar lam liana lir thei che sual ami somni pakatan thia midang somthum pariat an liam Information and Culture Directorate of Helmand province soidanin lir thei hi nimin khan Greeks districta ia kachal huna ache suala tual chung thu nei tu te soidanin bas le lir thei ke ni nei chu anin supota hetian in sudlai hian tuyal thei phur lir thei chuan aron suzui vele a lir thei chu apatnin akang zui ta ani lir thei che suala thijinga som paruk chu ba sa chuang an nia pahni chu lir thei ke ni nei chuang an nia adang pathum chu tuyal thei phur lir thei chuang an ni chanchin thar puan ti top main chanchin tlang pui Mizorama Lok Sabha in Thlantura polling station somni pakhat te chu ven himna uluk ngai zual critical polling station a puan ani mi pakhatin a thi puile mi somruk pasari zn kol ngai an om phana khumtunga bekang ei sual chu voin hian College of Veterinary Science Celestia Endik aniang Election Commission chuan Arunachal Pradesh le Sikkim Assembly in Thlan vote tla chiar huntur June ni nia ason Afghanistan alir thei che sual ami somni pakhatan thia midang somthum pariat an liam chuti jong chu chanchin thar kan puan thei chu ani